Ажьырныҳәа мза 3 рзын Еиду Америкатәи Аштатқәа, жәларбжьаратәи анормақәа зегьы еилаганы, иуҳәар алшоит, Венесуела апрезидент иԥшәма ԥҳәыси иареи рӷьычит ҳәа, нас, иааидкыланы иуҳәозар, убыс ауп. Избан абри аҩыза арратә операциа уажәы изаԥшьыргаз, изыхҟьазеи? Раԥхьа иргыланы иазгәаҭатәуп абри ахҭыс абас иаалырҟьаны изыҟалаз. Аҵыхәтәантәи аполитика Венесуела Егьатәи Америкатәи Штатқәеи даараӡа иҿагыланы иҟан. Ахада, Егьатәи Америкатәи Штат ахада Дональд Трамп убас иҳәон, иполитика имԥсахыр Мадуро имҩаԥиго Америка аганахьала иӷәӷәаӡаны дахьхоит ҳәа. Иҟалаз жәымбои, аҵыхәтәаны убра аиҿагылара абас изыҟалаз арбану? Венесуела имҩаԥырго аполитика Америка иргәаԥхаӡом. Иргәаԥхаӡом аполитика Китаи дареи реизааигәара, иргәаԥхаӡом аполитика имҩаԥыргоз Урыстәылеи дареи реизаара. Абри 1900 шықәса алагамҭазы Егьатәи Америкатәи Штат аҿы дыҟан апрезидент Монро ихьӡын. Убри идоктрина убас аҳәоит: изакәызаалак Европатәи ҳәынҭқаррак Америка аконтинент аҿы инеины рҽаладырхәыр ҟалаӡом. Ҳара ҳԥсҭазааратәи ҳмилаҭтә интересқәа иакәшаӡом ҳәа. Убри иахьа уажәраанӡа аполитика мҩаԥыргоит. Уи актәи азҵаароуп, ирҭахӡам аҳәынҭқарра дуӡӡақәа иҟоу Китаи Урыстәылеи Америка инеины дара иаҿагыланы абас ишырԥхьаӡо еиԥш аполитика мҩаԥыргалар. Избан акәзар, абас иԥхьаӡоуп, агеополитикатә еиҿагылараҿы дара ринтересқәа иакәшаӡом ҳәа. Уи акы. Нас иалацәажәоит аспециалистцәа, убас рҳәоит, анефть иазкны иҟоушәа. Иашаҵәҟьаны аҵыхәтәаны изларҳәо ала, ҳаԥхьаҟа абри иааиуа 10 шықәсқәа рыла аенергетикатә малқәа иахҟьаны, ирацәаӡаны аиҿагылараҿы адунеи аҿы иҟало. Избан акәзар, аекономика адунеи аҿы иазҳауеит, ирызҳаӡом амал аенергетика иазкны, избан еиҳараӡакгьы анефти, насгьы агази. Венесуела малла анефть ирацәаӡаны ирымоуп. Иара зегь реиҳа иԥхьаӡоуп, макьана ирԥшаахьоу анефть аҿы зегь реиҳа ибеиоу, аха анефть ихьанҭоуп. Иара ирацәаӡаны технологиала ацхра даараӡа иуадаҩуп. Уаанӡа ирацәаӡаны убра рҽаладырхәуан Америкатәи компаниақәа. Нас иқәырцеит, абас дыҟан аиҳабы Уго Чавес. Даннеи, рызегь иқәицеит, Америкатәи компаниақәа иҟаз иахьхәны иҟан акыраамҭа. Шәахәаԥш, абас еиԥш ирацәаӡаны иҟоуп амзызқәа. Ара шәара ишазгәашәҭаз еиԥш, иӷәӷәаӡаны, еилаганы иҟоуп адунеи жәларбжьаратә зинқәа, абри урысшәала ишырҳәо международное право. Аха иҟалаз жәымбои, аҵыхәтәаны ус еиԥш ахҭысқәа рацәаӡаны иҟалахьеит. Иара изларҳәо ала, убасҟак акризис ахьны иҟоуп абри адунеи жәларбжьаратә еизыҟазаашьақәеи адунеи жәларбжьаратә зинқәа абас еиларгоит аҳәынҭқаррақәа, абас иҟоу аинститутқәа, ООН, иара акәша-мыкәша иҟоу, иара изыҟоу ҳәа абас еиԥш азҵаарақәа ықәдыргылоит. Избан акәзар, аиҿагылара иџьбарахо иалагеит адунеи аҿы, ринтересқәа еиқәшәаӡом, еиҳараӡакгьы идуӡӡаны иҟоу аҳәынҭқаррақәа, Егьатәи Америкатәи Штатқәа, Урыстәыла, Китай, жәымбои, убарҭ ирыхҟьаны ҳаԥхьаҟа убас еиԥш ахырхарҭақәа ҟалар ҟалоит, иара адунеи аҿы арегионқәа рҿы даҽаџьара ирацәаӡаны акризисқәа цәырҵуа иалагоит ҳәа иалацәажәоит. Еиҳараӡак изыхҟьо, еимыркақәо амалқәа роуп. Ишәаҳауазар ҟалап, Дональд Трамп убас дақәӡбо далагеит Гренландиа. Убас изырҳәо, Гренландиа, Гренландиа. Иааиуа 10 шықәсқәа рыла Арктика зегь реиҳа убра аибарххара иалагоит. Зегь реиҳа иӷәӷәоу аҳәынҭқаррақәа арбан, уа иҟоу арбан? Уа иҟоуп Канада, уа иҟоуп Егьатәи Америкатәи Штатқәа, зегь реиҳа иӷәӷәоу арбан? Урыстәыла. Шәахәаԥш, уаагьы аиҿагылара цәырҵуа иалагоит. Еимыркуа арбану? Еимыркуеит амал, анефть. Шәахәаԥш, абарҭқәа ирыхҟьаны аиҿагыларақәа ҳаԥхьаҟа иҟалоит. Нас ианыргәамԥхалакгьы, еиҳа иӷәӷәаӡаны иҟоу амчра змоу, абри Венесуела ишазыруаз еиԥш, абас инеины, ихәымганы ишыцәоу, дахҳәаны дрыманы ицоит. Ара изакәызаалак, ишазгәашәҭаз еиԥш, абас анормақәа рызегьы еилагоуп. Иара аетика еилагоуп. Аха уи ртрадициаҿы Егьатәи Америкатәи Штатқәа ирацәаӡаны иҟалахьеит. Убас имҩаԥыргон аполитика Гренада, убас имҩаԥыргон аполитика Панама. Дара изаҳӡарызеи, абас еиԥш ианыҟаз, иара Асовет Еидгыла аҳәынҭқарра убас еиԥш аполитика имҩаԥыргоз ҟалахьан, иара қәҿиаралагьы дышрыԥхьаӡоз. Шәахәаԥш, иаанаго убриоуп. Ҳаԥхьаҟа адунеи изԥшызаауеит, абас еиԥш агеополитикатә еиҿагыларақәа убри иахҟьаны абас еиԥш акризисқәа цәырҵуеит. Азҵаара хадас иқәгылоу арбану? Изеицәажәарыма аҳәынҭқарра дуӡӡақәа еинааланы џьара ԥҟарақәак рыԥҵаны аполитика амҩаԥгара? Иааиуа абарҭ ашықәсқәа иаҳдырбоит, уа ирӡбыроуп аполитика иара Венесуелагьы, насгьы иӷәӷәаӡаны ирӡбыроуп аполитика Украина акәша-мыкәша. Убри еинааларақәа ҟалар, иахылҿиааны ҭышәынтәалак икылсыр ҟалоит акәымзар, иҵегь акризисқәа даараӡа ирацәахоит. Венесуела ахада иԥшәма ԥҳәыси иареи ирыԥсҭазаашьахои? Шәгәанала, нас, анаҩс дара, Венесуела ажәларгьы, шәгәаанагарала? Ара оумашәа-убаша хҭысқәа ҟалеит, избан акәзар, абасҟаара ахада иҟаз Авенесуела данахырҳәо, иара идгыланы аполитика мҩаԥызгоз ҳәа ирыԥхьаӡоз, иара еиҳараӡакгьы дызхьчоз, иара амилаҭгьы ажәларгьы иақәӡбаны, абас иҿагыланы акгьы убаӡом, иаанаго убриоуп, иара ихьӡ даараӡа икаҳаны иҟан. Дызхьчақәоз акәша-мыкәша арыцҳара иақәшәеит, уа ауаа ршьит, аха ижәымбои, иаҳбоит ахҭысқәа шымҩаԥысуа Венесуела аҩнуҵҟа, џьара аполитикцәа иақәӡбаны иалацәажәоит Америка имиԥу аполитик, уаҳа акымзарак. Ари иаанаго уброуп, иара ианакәзаалакгьы, ишыкәу шәасҳәап, абри Еидгьы Америкатәи Штат Америкеи, насгьы Латинтә Америка аҳәынҭқаррақәа есқьынгьы аиҿагылара рымоуп. Избан акәзар, Латинтә Америка амилаҭқәа рызегьы, аҳәынҭқаррақәа рызегьы даараӡа ирыцҳаӡаны иҟоуп. Убри аҟынтә, убри аполитика ирымоу амалқәа есқьынагьы напхгара азҭоз Еидгьы Америкатәи Штатқәа роуп. Шәахәаԥши, ара ицәырҵуеит абас еиԥш иҟоу аполитика арыцҳара, ара ицәырҵуеит аполитика амигрантцәа ирыбзоураны. Дональд Трамп убас иҳәоит, Мексика рхы бзианы иаԥырымго иалагар, абас еиԥш аусқәа даргьы иақәшәоит ҳәа. Мексика даргьы ирацәаӡаны, иҳаракӡаны аиҿагылара рымоуп. Еиҳараӡак еимыркуа арбан? Амигрантцәа. Шәахәаԥши, ара абри асоциалтә проблемақәа цәырҵуа иалагеит, дара абарҭ ирыдҳәаланы аҳәынҭқаррақәа дара аҩнуҵҟа, Еидгьы Америкатәи Штатқәа. Убри иахҟьаны абас еиԥш акризисқәа цәырҵуан. Шәахәаԥши, Венесуела, са сгәанала, иааиуа абарҭ амшқәа иаҳдырбоит закәытә политикоу имҩаԥырго, иара Америка аганахьалеи, насгьы Китаи Урыстәылеи. Абарҭ ахҟьаԥҟьақәа иҟало макьана иҳаздырӡом, рхы шымҩаԥырго ҳаздырӡом. Ара адунеи аҿы ақәӡбарақәа азыруеит, аха хыхь-хыхьлоуп. Макьана иаартны Америка иаҿагыланы аполитика аӡәгьы изымҩаԥгаӡом, избан акәзар, ари аҳәынҭқарра идуӡӡаны иҟоу ҳәынҭқарра амчра змоуп. Иаҿагылоу аҳәынҭқаррақәа арбан иахьа иаҳбо? Урыстәылеи Китаи роуп. Шәахәаԥши, иаанаго убри ауп, абри иааиуа амшқәа иаҳдырбоит, убри иахҟьаны хҭысқәас иҟоу абри Латинтә Америка акәша-мыкәшеи, иара акәша-мыкәша иара аҩнуҵҟатәи Венесуела, закәытә политикоу имҩаԥырго, имҩаԥгахома алхрақәа? Уи кылнагома аҭышәынтәаларахь, мамзаргьы дара ирҭаху иаартны, Америка ирҭаху убра днарго хадарас. Абарҭ иааиуа амшқәа иаҳдырбоит. Иаҳдырбоит, иара Дональд Трампгьы ус иҳәоит, 30 мшы иҟалаӡом нас алхрақәа ҳәа. Ара даараӡа иумашәоуп иара ицәажәашьоуп. Избан акәзар, абри шәара ишәҳәаз азҵаараҿы иаартны ихьԥшым аҳәынҭқарра иҽалаирхәуа. Шәахәаԥши, ара азинқәа рызегьы еилагоуп, ара аетика еилагоуп рызегьы, аха шәахәаԥши, ас амчра анумоу, уара уинтересқәа анымҩаԥуго, абас еиԥш рхы мҩаԥыргоит аҳәынҭқарра дуӡӡа Еидгьы Америкатәи Штатқәа. Иаанаго убри ауп, абри шәара ишазгәашәҭаз еиԥш, шәаҳҳәаз еиԥш, адунеи жәларратә зин ҳәа аԥҟарақәа ҳәагьы ыҟаӡам. Аԥыжәара змоу амчроуп. Уӷәӷәазар, уполитика мҩаԥугоит, аларҵәара иоуеит. Уӷәӷәамзар, есқьынагьы абас ухы акы аадырхалоит. Аҭоурых аҿы абас акәын ишыҟаз. Шәахәаԥши, ара ҳара ҳахьгьы иаҳгар ҟалоит, иара иашаҵәҟьа ҳҳәозар, Аԥсны аганахьалагьы. Шәахәаԥши, абас аполитика мҩаҳҳәоит, мҩаҳгоит, ихьԥшым аполитика мҩаԥаҳгоит, ихьԥшым аполитика мҩаԥаҳгоит ҳәа. Закәытә ихьԥшыму аполитика ҳара иԥсыҽу аҳәынҭқарра, имаҷу аҳәынҭқарра? Ари рызегьы ҳҳәынҭқарра шьақәгылара зыбзоуроу Урыстәылоуп, избан акәзар, ҳара ҳархьчоит. Ашәарҭадара азҵаара рыӡбоит. Раԥхьаӡа игылоу аҳәынҭқарра ргылаҿы ашәарҭадара азҵаароуп, ашәарҭадара. Убри анымӡбаха, абри Мадуро ишихьыз еиԥш, егьырҭ ҳәынҭқаррақәагьы ирыхьуеит, иара аҭоурых аҿы ирацәаӡаны иҟалахьеит. Ара алкаақәа аҳәынҭқаррақәа ирацәаӡаны иҟарҵо иалагоит. Ари баша ихҭысны имҩаԥысуа акы акәӡам. Алкаақәа ҟарҵоит арегионқәа рҿы ирацәаӡаны, дара ахадара зызу аҳәынҭқаррақәа. Иара ҳара Аԥсныгьы хәыҷык ҳнаԥшы-ааԥшыр ҟалоит, ҳаԥхьаҟа иаҳԥеиԥшу аганахьала. Избан акәзар, џьарагьы шәасҳәар сҭахуп, ҳара ҳҳәынҭқарра ашьақәгылара Аԥсны изыбзоурахо Урыстәылоуп раԥхьа иргыланы, убри ҳхамышҭызароуп Аԥсны. Венесуела абри аҩыза ахҭысқәа аныҟала, иаразнак Қырҭтәыла анапхгара, иаразнак ааԥхьара ҟарҵеит, ари иҳамоу ахьыԥшымра, нас, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи ишәыргьежь ҳәа. Убри, нас, шәазааҭгылар ҳҭахын, ишԥаҟало иара анаҩстәи ҳҭагылазаашьа? Убри убас иҟалар ҟалоит, Венесуела амчра напхгара зҭо аԥсахра аиур, Еидгьы Америкатәи Штатқәа ишырҭаху анапхгара зҭо џьоук инеир, дара Қырҭтәыла ирылшар ҟалоит убри аԥсахра аиураз, абри азинхаҵара, абри аҳәынҭқарра Аԥсны азхаҵара аганахьала аԥсахра аиур ҟалоит, иааныркылар ҟалоит, убас ҳҳәар ҟалоит. Аха шыҟоу шәымбо, убригьы ацәшәара аҭахӡам. Џьара ишәасҳәахуеит, ҳара ҳҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы асимвол ҵакуп иамоу абри азхаҵара ҳәа иаҳҳәо. Иаҳҳәап, аԥсахра иуеит Шьамтәыла, аиҳабы дырԥсахит. Ус рҳәон, убри азхаҵара иуаз Аԥсны аганахьала ушьҭахьтәи дыргьежьыр ҟалоит ҳәа. Ирмуӡеит, иҟарымҵаӡеит убас еиԥш, избзоуроу Урыстәылоуп. Убас еиԥш иҟалар ҟалоит инеиуа анапхгара аԥсахра аниулакгьы Венесуела реизааигәара бзиазар Урыстәылеи дареи, абри шәара иқәшәыргылаз азҵаара Қырҭтәыла ирылымшар ҟалоит амҩаԥгара. Аха убри ҟалар Аԥсны аганахьала ацәшәара аҭахӡам. Џьарагьы шәасҳәахуеит, Аԥсны ашьақәгылараҿы иахьа азҵаара хадас иҟоу абарҭ азхаҵара акәӡам. Ҳара уажәшьҭа иаҳдыруазароуп, аҳәынҭқаррақәа ирацәаӡаны Аԥсны азхарҵаӡом. Аҭоурых ахҭысқәа убас имҩаԥысуеит иахьа. Зҵаара хадас иҟоу акәын, аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы ҳа ҳҿы Урыстәыла дареи ҳаинааланы аҳәынҭқарра абри иҿырԥшыганы иҟалароуп, еиҳараӡакгьы економикала, социалтә бзазара аганахьала, убас еиԥш иаҳзыҟаҵар, абри иааиуа 10 шықәсқәа иаҳҳәап, ҳара ҳшәарҭадара акымзаракгьы ихьӡом, избан акәзар, идуӡӡа аҳәынҭқаррақәа роуп абри амилаҭқәеи аҳәынҭқаррақәеи рԥеиԥш зыӡбо. Иахьа убас ишьақәгылеит, абри ашьақәгылара убас ииуеит. Аҳәынҭқарра идуӡӡақәа роуп, иаҳҳәап, Урыстәыла, иаҳҳәап, Китай, иаҳҳәап, Егьырҭ Америкатәи Штатқәа, нас ирҳәоит Индиагьы ҳәа, ԥшьба-хәба ҳәынҭқаррақәа роуп. Шәахәаԥши, акызаҵәык адунеи аҿы иҟоу аҳәынҭқаррақәа, акызаҵәыкгьы рзыҟамҵаӡеит, анырра рзымҭаӡеит, абас еиԥш игәымханы аполитика мҩаԥыргаз Егьырҭ Америкатәи Штатқәа. Баша инықәгыланы ицәажәоит, абас акы нарҳәа-аарҳәуеит. Изыҟарымҵо иргәаԥхаӡом, изыҟарымҵартә ирымаӡам амчра. Абарҭқәа еилкааны ҳарҭ имҩаԥаҳгозароуп аполитика. Иаҳҳәап, иҟалар, идыргьежьыр Венесуела, убри зынӡаск рыцҳара дуӡӡак абри Аԥсны иахьеит ҳәа ахәаԥшра аҭахӡам. Уи асимволтә аганахьала хәҷык ахьаақәа ҳнаҭоит, аха аҳәынҭқар шьақәгылара уи Урыстәылеи ҳареи ҳаиҵбыроуп раԥхьа иргыланы. Иахьатәи аԥсҭазаашьа убас ауп ишыҟоу. Иҭабуп идуӡӡаны иҟашәҵаз ахҳәаазы.